Si quan tinguem 40 anys no estem casats... Ens casem. Jo els caso. No, ens casarem. Ens casarem junts. Ai, no vingui, no va, Raquel. No, escolta, qui paga el carameles, qui paga el tot? Una caqueta. Ja m'he mort quan s'ha girat l'actriz. I per aquesta que són entre les seguides... Però està molt bé, està molt bé. Però mira esto que guapo, o sea, no es una gata. No sleep, no chance, no need, forget about it. One life, live free, big dreams are all about it. You find it, take it in, it's all here. You and me, no one else, nothing else but us right now. And I ain't need nothing else, no one else but you and I. Selfie. It's only us, it's us right now. You finding it, take it in, it's all here. You and me, no one else, nothing else but us right now. And I ain't need nothing else, no one else but you and I. And it ain't me. Ya está lo gordo, ya está lo gordo, gordo. Gordo, mira, mira, con jala, jala, jala. You and I, no one else, nothing else but you and I. Time is not a constant, my friend. Graba el ton sin que se dé cuenta. ¿Quieres un poco? Vale, vale. Speed it up, or if you mean it, slow it up a little bit just to speed it back up again. No, aquesta no bulla. No, però aquesta és molt poc. La qüestió és bullar-se ara de tot. Nothing else but us right now, and I ain't need nothing else, no one else but you and I. And it ain't me, it ain't you, it's only us, it's us right now. You finding it, take it, no, ¡vamos ya! ¡Mamá el culo, tío! Tú, pillem a la Trisa, vas? No! Ens heu sentit cridant com unes nenes? Era que tenia un xuto. Bueno, està tot gravat. Una baixada més. Es normal. Mira, y si pillas todo el cubo y lo tiras así. Nothing else but you and I. Ain't nobody else. You and I, no one else. Nothing else but you and I. Sex bomb. Tío, no sabes. Todos los que suben puntos suplementarios. Ya, igual que. Vaya poco, ¿no? Una cosa así. Es por aquí. No, me da el susto, mira, Manu mateix. Manu. Vale. No, este es la Shipe. Joder, soy yo. Ah, pero no, ya, ¡Me cago en la puta, tío! Ya está, ole. Sisplau! Sí, és sortida. Sisplau! Tierra!
¡Tierra! ¿Qué pasa, Raquel? Una olla más. No, va, no te vas.